Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ нуналысен Удмуртиын телевидениез цифра амалэн учкыны луоз. Кызьы шедьтоно милесьтым телеканалмес, Вероника Ваулина вералоз. Нош Елена Егорова гуртоослэсь сюлмаськонъёссэс тодэ. Шаерамы трос ыштонъёс вайыны быгатӥсь узелковый дерматит висёнэн нюръясько. Зямбай гуртын кык арзэ ни фельдшерзы ӧвӧл. Югдурез воштыны басьтӥськиз Мичурина нимо возёс. Кызьы, Лена Слесарева вералоз. Бадӟым удмурт диктантэ пыриськисьёслэсь гожтэтъёссэс уг ни куто. Нырысь йылпумъянъёсъя акцие миым мында ик пыриськисьёс луизы. Туннэ нуналысен Удмуртиын мукет 19 улосъёсын сямен ик телевидениез табере цифра амалэн учкыны луоз. Шаерын улӥсьёс 20 федерал каналъёсты дун тырытэк адӟозы. Таӵе видеоез адӟем муртъёслэн телевизоръёссы 2013-тӥ арлэсь азьло басьтэмын. Озьы бере, со цифрае выжем каналъёсты учкыны уз быгатэ, нимысьтыз приставка басьтоно луоз. Нош мукетъёсыз та выжонэз, оло, нош ӧз но шӧдэ. Уго цифра сигналэз кутыны быгатысьтэм адямиос шаерамы 10 сюрс пала гинэ. Табере телевизорез учкыны соослы спутник антенна басьтоно луоз. Семьяын бюджет туж ичи ке, дунлэн ог люкетэз берыктэмын луоз. Те жители, которым необходимо приобрести спутниковое оборудование, которое находится вне зоны приёма цифрового оборудования, имеют возможность получить компенсацию стоимости этого оборудования, не превышающую 4,5 тысяч рублей. И кроме того, на этой неделе будет подписано постановление, в соответствии с которым компенсацию получат те, кто будет приобретать цифровое оборудование до 1000 рублей. Нош милям телеканалмы аналог вещаниын кыле. Кабель операторъёс пыр иворъёсын тодматскыны луонлык вань 21-тӥ кнопкаын, озьы ик телекарта спутникын. Нош гужемысен ми пыромы Триколоре но. Интернет пыр иворъёсты но программаосты учкисьёслы номыр ӧз воштӥськы. Соосты азьло сямен ик шедьтыны луоз сайтысьтымы Яндекс Эфир платформаысь. Нош цифрае выжонэн шугъяськонъёс кылизы ке, вазиськыны луэ ӟырдыт телефон номеръя. Валэктон уж нуоно интыосын но, верамын вал туннэ Элькун тӧро дорын аппарат кенешонын. В интернете масса информации о том, что на этой теме происходят спекуляции. В некоторых регионах вроде как волонтёры за деньги предлагают настройку оборудования. Значит, чтобы у нас таких ситуаций не было. Включайте глав муниципальных образований. Я считаю, что мы все достаточно качественно проработали этот вопрос, и проблем у нас быть не должно. Волонтёръёслэн юрттэмзылы дун тыроно ӧвӧл. Со сяна, соос курытэк дорады уз лыктэ. Соосты ӧтёно цифрае выжонъя ӟырдыт телефонэ жингыртыса. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Ӝуа кӧс турын. Туннэ нуналлы 12 муниципал кылдытэтъёсын 19 учыр пусъемын. Тылпу огъя 8 гектар мос вылын кузёяськиз ни. Та лыдпусъёсты вераз шаерысь валтӥсь спасатель Элькун тӧро дорын ортчем кенешонын. Пётр Фомин озьы ик пусйиз мукетсэ но. Куронъёсты тӥясьёсты муниципал кылдытэтъёс административной штрафъёс улэ кыскыны быгато. Но таӵе амалэз туж ӧжытэз уже куто, вераз валтӥсь спасатель. Со сяна, муниципал кылдытэтъёслы та вакыт ӵошен ужано жуг-жагез утялтӥсь улос операторен. Кылем-мылемъёс дырыз дыръя полигонъёсы нуллэмын ӧз луэ ке, улӥсьёс сое одно сутыны кутскозы. Соку тылпу потон учырозь но кема ӧвӧл. 11 гурт сюресъёс, нош со 71 иськем, выльдэмын-тупатэмын луоз туэ. Со сярысь ивортӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ярослав Семёнов ик вераз та ужъёсы висъяны чаклам коньдон сярысь но. Оглом миллиард манет пала уксё кутэмын луоз. Бадӟым люкетэз федерал коньдэтысь. Ужъёс кутскозы 1-тӥ куартолэзьысен. Лэсьтӥськонэн ӵош котькудаз объектын миым сямен ик рос-прос эскерон ужъёс мынозы. Нош Можга ёросысь гуртоос тулыс бусы ужъёссы борды басьтӥськизы. «Родина» огазеяськонын толйысьёссэс удалтытӥсь сыладъёсын пазяны кутскизы. Таӵе амалэн соос берло ньыль арзэ ужало ни. Кутским удобрение сётӥськом озимой ӟеглы, озимой чабейлы. Башкириысь организациен, кудӥзлэн вань специальностьсы, техниказы, быгато таӵе куазь дыръя кынтэм вылтӥ, 3 часын ӵукна кутско ужаны, 10 часозь быгато ужаны. Вань озимойёсмес, 400 гектар луэ, подкормить каром. Музъем котна удобрение умой пыӵа, собере усьялом гинэ, али внести карыса, куке вань техника потэ уже кизьыны, кизён дыръя уже вот дополнительно удобрение бусые поттыны уг луы ни. Удмуртиын пудо вордӥсьёс узелковый дерматит висёнэн нюръясько. Котькуд ёросысь эштосъёсы, гуртъёсын скал пудо вордӥсьёс доры ветеринария удысысь ӧнерчиос потало, вакцинация ортчыто. Елена Егорова азьланьтоз. Тӥни та висёнлэсь прививать кариськом. Тӥни та маке лыдӟод. Ну, скал, памятка, кызьы марым карыны, скалъёсты эскерыны. Дэри ёросысь першалъёслэн кысык нуналъёссы. Котькуд эштосэ, гуртъёсын скал пудо возисьёс доры вуттоно. Али дерматит висёнэн нюръяськон мынэ, скалъёслы, ошъёслы, кунянъёслы вакцина пукто. Ужало та ужен ик, та прививкаосын ветло участокъёсысь, мукет лечебницаосысь, но практически лечебницае кылемын, лечебницае кылемын только дежурный врачъёс, ужаськом выходнойёсы но, потому что калык ваньмыз дораз уг пук, ужасьёс вань, кинъёслэн пудооссы. Если сӥзьыл ужамъя 850 скал вал милям район кузя, частный секторын, но али кунянъёс вань, кин басьтӥз ещё кунянъёс, со, ну, ог 1500 пудо мар луоз, люкаськоз. Прививать-то милесьтым скалъёсмес. Лемтэйёслэсь но, шуэмысен, сиисьёслэсь но, животъёс умой мед пастухалозы шуса, виръёссэс но бичало. Вакцина пуктыны пумит луисьёс ӧвӧл, шуо першалъёс. Калык вала, паласькись висён доразы вуиз ке, ыштонъёс трос луозы. Россиын дерматит вирус 2015-тӥ арысен пумиськыны кутскиз. Бускель улосъёсын но шараямын. Нош туэ шедьтӥзы Вавож ёросын но. Ӧнерчиос верало, та висёнэн пудоос ваньмыз быдтэмын. Дэри ёросысь совхоз «Правда» эштосын 600 пала скалъёс, ветылъёс. Туннэ ӵуказе ваньмызлы вакцина пуктэмын луоз. Это заболевание приносит значительные экономические потери, потому что практически полностью снижается продуктивность молочная. Первый признак — это потеря продуктивности. Это вирусное, контагиозное заболевание, поражаются кожные покровы, образуется новообразование. Першалъёс 1-тӥ куартолэзёзь ужъёсты быдэстыны малпало. Дерматит через вир сюпсись нымы-кибыос вӧлмытыны быгато. Соин ик луд вылэ поттэмзылэсь азьло котькуд скал ветыллы прививка пуктыса вуттоно. Елена Егорова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Мед гинэ лыктоз но ужалоз. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёс гуртысьтызы ФАП-ез выльдӥз. Табере фельдшерзылы корка но лэсьтыны дась, но эмъясьсы татын ӧвӧл. Таӵе учыр кык ар котыр возиське ни. Югдурез капчиятон понна тулысысен арнялы кык пол палэнысь фельдшер вуылыны кутскиз. Горечь бывает до еды или после еды? До еды больше. Больше до еды. Да. Зямбай гуртэ фельдшерез туэ южтолэзе юнматӥзы. Та дырозь кык ар ӵоже 600-лэсь ятыр улӥсьёс бускель гуртысь эмъяськонние яке ёрос больницае ветлыны кулэ луо вал. Вавоже ветлӥськом, отын очередь бадӟым, гожтӥськыны кулэ. Тӥни озьы шугам, шугам но, тани уг ай фельдшермы ӧвӧл. Фельдшер кулэ милемлы срочно. Шуг фельдшертэк татын. Техника утчаны кулэ, бызьылыны кулэ. Автобусъёс тоже ик шумпотымон уг ветло. Зямбай гуртэ эмчи кык пол арня ӧз вуы. Валамон, со туж ӧжыт. Уго укол, капельница лэсьтоно ке, вис медам луы шуыса, сюрес вылэ потоно, мукет ФАПе яке ёрос больницае мыноно. Нош со дырозь 22 иськем. Если я назначаю, ну, договариваемся сразу так, что будут ездить к нам. 2 дня здесь ставим, 3 дня ставим там. Если антибиотики, то в ЦРБ ставят, там в приёмном покое не отказывают девочки тоже. Доразы эмчиез кыскон понна Мичурин нимо возёс ФАПлэн юртаз выльдон ужъёс но лэсьтӥз. Татын липет, укноос, шуныт сётӥсь сӧзнэт воштэмын. Огъя ужъёслы колхоз бюджетысь 700 сюрс манет висъямын. Табере мукет уж борды басьтӥськыны чаклало. Решение тоже кутэмын, что ми соослы, со семьялы лэсьтом корка. Корка, ну, малпасько, 2 миллион палан луоз. Шӧдскымон затратаос, но со лэсьтӥське адями понна, адями мед кылёз шуыса, пинал семьяос мед кылёзы шуыса, соин со шоры ум учкиське ни. Нош Зямбай гуртэ ӧнерчиез утчаса, возёслэн кивалтӥсез но ёрос эмъяськонниысь валтӥсь врач Можгаысь колледже вуылӥзы. одӥгзэ но шуг шедьтыны. Шуг шедьтыны. Ми кӧня отын куинь группаен вераським, чектӥм, что вот и висисьёс уксё басьтозы, да, корка пуксёзы, всё равно желающиос туж ӧжыт. Мон вообще пайми, может, думаю, что ми конкурс часлом, да, быръём самой умойзэ, а так ӧвӧл. Соглаш кариськиз одӥг мурт. Егит ӧнерчи Изямбай гуртэ дышетскемзэ йылпумъям бӧрсьы туэ гужем вуоз. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмуртиын улӥсьёслы прививкаос сярысь вералозы. Роспотребнадзорлэн управлениез туннэысен пӧсь герӟет усьтӥз. Пӧсь герӟет пыр тодыны луоз, кыӵе вакциналы коньдон тыроно, нош кудӥз дунтэк пуктӥське. Макем пайдаё но кышкыттэм луо прививкаос. Кытчы вазиськоно пиналъёслы но бадӟымъёслы. Вань та юанъёслы валэктонъёс сётозы Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Юанъёсты кутозы 29-тӥ оштолэзёзь. Удмуртиысь 2300 мурт ӟуч кылъя шонер гожъяськыны быгатэмзэ эскериз. «Тотальный диктант» акция 75 площадкаын мынӥз. Диктантлы ньыль пумо текстъёс гожтэмын вал. Соосты тодмо гожъясь, литератураез эскерись Павел Басинский дасяз. Удмуртиын Максим Горькийлэн «На дне» пьесаезъя диктант гожтӥзы. Сое актёръёс, журналистъёс, литераторъёс лыдӟизы. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь ньыль ужъюлтошъёсмы акциез нуизы: Анжела Мази, Марина Баль, Ольга Сорокина но Елена Керн. Нош бадӟым удмурт диктантъя нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтыны луэ ни. Та нуналъёсы берыстэмъёслэсь гинэ ужъёссэс басьто на. Соин вераны луэ, диктантэз «Мынам Удмуртие» радио пыр кылзыса 500-лэсь трос улосчиосмы гожтӥзы. Почта пыр но, электрон амалэн но вуэмын. Та вакытэ Удмурт кун университетысь тодосчиос та ужъёсты эскеронзэс азьланьто на. И «Мынам Удмуртие» радиоын толэзь пумын ми меӵак эфирын йылпумъянъёс лэсьтомы ини. Тужгес но трос пумиськылӥсь янгышъёс пумысен вераськомы. Но в целом, кызьы ортчиз ужрад, со пумысен вераськомы меӵак эфирын. Акцие пыриськемъёс пӧлын тужгес пиналэзлы 6 арес, нош тужгес бадӟымезлы, арлыдоезлы, 92. Со Кияса ёросысь Выль Тыгырмен гуртысь кышномурт. Туэ кылем арын сямен оглом акцие пыриськизы 2500 котыр адями. Тодады вайтом, бадӟым удмурт диктант тямысэтӥзэ радъяськиз. Ёросъёсын но гуртъёсын 98 площадка ужаз. Шонер гожъяськон акциын асьсэды эскеризы бускель улосвылъёсын но, Мускоын но улӥсьёс. Нош вуоно арын бадӟым удмурт диктант сӥземын луоз элькунмылэн 100 ар тырмонэзлы. Акция паськыталоз, диктант гожтэм сяна йырвизь сынан но пыр ортчоно луоз. Туэ элькунысьтымы 17 культура юртъёс но лулчеберет удысын 21 ужась Россиысь культура министерстволэсь грантъёс басьтозы. Соос пӧлын Эграысь киужъёсъя центр. Быгатыса ужамзы 100 сюрс манет грантэн дунъямын. Лопшо Педунь шальтыртон, ӝук веръян пуньы, бугор возён. Ваньзэ тае одӥг кибашлы Светлана Цыкунова лэсьтӥз. Ужъёсыз «Туристъёслы синпелет» Россиысь вожвылъяськонлэн финалаз потэмын. Та конкурсын Светлана вормылӥз ни, 2015-тӥ арын пуматронъёсыз гран-при басьтӥзы. Эгралась кибашлыослэн центрысьтызы котькудӥз сямен ӧнерчизы данъяськымон усточи, соос татын 12 кузя. Калык со ужъёс шоры учкыса мед валалоз со именно, что со удмуртъёслэн со ужзы, киужзы. И именно Игринский районэз возьматыны вырисько. Мукетыз данъяськымон ужзы — «Эгра пужыос» нимо куэм ӝӧккышет коллекцизы. Сое кылдытон азьын трос пумо книгаос лыдӟемын, озьы вашкала пужыос улӟытэмын. Арысь аре кибашлыослэн центразы ветлӥсьсы но йылэ. Ӧнерчиос пӧртэм мастер-классъёс, адӟытонъёс, вожвылъяськонъёс радъяло. Вань ужзы адӟем карымон луэ, соин ик туэ соос Удмуртиысь устоосыз кибашлы юртъёс пӧлы пыризы. Центр культура министерствоысь 100 сюрс манет грант басьтоз. Мы планируем, что, конечно же, на укрепление материально-технической базы. Это в первую очередь. Время идёт вперёд, всё движется, всё меняется. И мы, конечно, хотим, чтобы наш центр шёл и развивался в ногу со временем. А это, конечно, и какая-то техника, это и благоустройство помещений. Али кибашлыос Вормон нуналлы дасясько, соос та бадӟым праздниклы мылкыд кылдытозы. Нош бӧрысь элькун Герберлы дасяськонъёс. Туэ праздник ӵапак Эгра ёросын радъямын луоз. Татын но одно ик ёрослэсь аспӧртэмлыксэ возьматоно луоз. Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Куазь сярысь. Ӵуказе нуназе тӧл 15–17 метре пельтоз, иворто элькунысь спасательёс. Соин улӥсьёсты чакласькыны куро. Нош оглом кутскем арня сярысь верано ке, кезьыт луоз. Тужгес но арня шорын, 17-тӥ оштолэзе. Нуназе термометръёс 0,5 градус шуныт возьматозы, нош уйин 5–10 градус нольлэсь улӥын. Трослы кезьытгес луоз, 15 градусозь уйпал ёросъёсын. Кӧнялы ке шунытгес кариськоз шутэтскон нуналъёсы, нош арняе зорыны быгатоз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.